Çoğumuzun gece boyunca uyurken fark etmeden çıkardığı gürültülü sesler var. Herkes değil tabii. Yani horlama. Sadece aynı odada da, aynı evde yaşadığınız insanları da rahatsız etmekle kalmıyor. Aynı zamanda horlayan kişiye de acaba ne kadar zarar veriyor bunu biliyor musunuz bilmiyorum. Çünkü belki de ciddi bir hastalığın sinyali olabilir horlama. Horlar mısınız? Evet. Horlarız tabii. Bazen oluyor. Hayır. Ama eşim arada bir olduğunu söylüyor. Horluyor musunuz? Vallahi ben hatırlamıyorum. Bilmiyorum ki ben gece uyurken nasıl anlayayım horladığımı. Güzel soru. Eşiniz, dostunuz demiyor mu size? Herhalde horlamam bazen oluyor. Peki eşinize bir şey diyor musunuz? Dürtüyorum. Siz? Ben de dürtüyorum. Horlayan horlamasından şikayetçi, horlamayan horlayandan şikayetçi. Bir horlamadır gidiyor ama gitmesin. Çünkü horlama dediğiniz o küçücük ses aslında çok büyük hastalıkların da belirtisi olabiliyor. Horlama tek başına masum bir şey aslında. Ama horlamaya nefesin durması ekleniyor ise gece, ki biz buna apne diyoruz, 10 saniyeden fazla süreyle durmasına, o tehlikeli. Boğazımda bir sızlama oluyor yani. Horlama ve uyku apnesi bir arada olduğu zaman en önemli şey kalp krizi riskleridir. Baş ağrısı var mı? Baş ağrısı var. Bu da horlamadan dolayı olabilir. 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 Migrenim var zaten. Kendi horultunuza uyandınız mı? Uyandım, çok uyandım. Çok rahatsız oluyor musunuz? Olmuyorum ben. Eşiniz horlayınca Ben rahatsız oluyorum. Ben sürekli kaldırıyorum onu. siz uyanmıyorsunuz ama uyandırıyorsunuz. Ben uyandırıyorum. Ne ala. Devamlı uykusuzluk ve beyinde ödemden dolayı yeterince oksijenlenemediği için vücut devamlı böyle bir baş ağrıları, sersemlik, kendinden mutlu olmama gibi bir takım şeyler vardır. Onun için ne yapabiliriz? Soralım. Her horlayanda illa cerrahi yapmamız gerekmiyor. Hastalığı tespit edip onu tedavi etmek gerekiyor. Cerrahi olarak onları düzelttiğinizde hastanın hiçbir problemi kalmaz.